Яц иза массаж. Букъа тӀехь цӀе ягор ду. Мисархо Ӏабдуррахьим СаӀид ву и шира лоьралла юхадалош. Дийцарехь, фирӀаунаш шайна а деш хилла и дарба. ЦӀе йогу гат олу цунах. Юьхьанца даима вайна гина йолу массажаш ю хьоналшца, зезагийн патаршца. Цул тӀаьхьа букъа тӀе дохку спирт чохь тӀадина гатанаш, юха цӀе латайо. Минотехь Ӏан веза оцу цӀар бухахь. Ӏабдалла дийцарехь, вуно дика релакс ло цо. هو نوع من أنواع التدليك. Адаман дегӀаца айса къамел деш санна хета суна. Суна мотт карабо дилхаца. Ткъа йогу цӀе, иза суний, адамийн дилханий юкъа леларг ю. ЦӀий лелар толо, лазарш дов. ЦӀе йогу гат иза Ӏабдалла лелочу дарбанех цхьаъ бен дац. И дарба вуно пайде ду массарна а, цӀий леларца шек долчун, ахкаршка лозу нахана доцург. Ша цӀе ягелле нахе могушалла толлуьйту Ӏабдалла. Аль-Шайяр Мухьаммадна а магийна цӀе йогу гат. Иза воккхаве цунах. سلف تقريبا 100% الحمد لله. АллахӀан хастам бу, вуьззина товелла. Хьалха ламазана охьа а ца техьалора со. Машен чуьра охьавуссуш букъ лаьцна хуьлура. Иза дӀадаьлла. Шозза цӀе ягийтина ас. Товелла. Нагахь санна цӀе йогу гат шуна жинашца ийначо лелорг хетахь, шу галдевлла. Ӏабдалла Мароккехь Ӏамийна шена и дарба. Масех диплом, Мисран могушаллин министралло делла сертификат ду цунна.